Hampu Jisu Khristo amendment nang tu kadoi banta kardom perji lo kardom pini nili jasemet ke Khristo amendment kisung ke photo phan Ningkethe la pen Ningkepurong alam ke thanji phan ni hang nili mathang bata nili tu mahamtun ta Khristo phan ke kroi pen jok nili tu ta akachenek la pen kisung ke photo tang Montal banso Ningkethe pena joksi pini nili nane to phanta kachichini pena posi la sona kisung ki photo phan nili Ningkethe ki pi phansi nili lamthe ki puji ninghang lasi kisung piapot kisung ben kisung phale nili pudam kali monta Jisu men pen Jisu man ke kroi pena jok nanglia kisung Jisu Khristo men ke kroi pena jok nali phan akiplung nali phan ka chenek akaholodo lason atum phan nili na atum phan Ningkethe alam ke thanji phansi nili ninghang lo pipot elitum padutame Jisu phan ke kroi tum an lake kisung chak nji kisung ka chak ke ake hai ke ningarong ji nali ka chipabi ke nali phan pathe ji hasto se to phan la se pini nili nane to phan Ningkepurong alam thi hek pen ke thanji ke la no Jisu Khristo long alang li adak atur ka che pen pu dun long ji aphan le kisung chak nili chak tang lo nili ham tun chak tang lo nili tum nili po 1963 ningkan nili pe nili po tum Christian ke dun hut nili to aphan rong pen nang plung lo ni tum along le phelang le tum nang thi lo la pen tum bawda pen ne pe pen ne pu aphuj pa purok si wang lo la pen rong pen nang phung te jut kok ma jut kok ke nili pu la pen nili pe tum Jisu Khristo phan ake kroi ake sung ka chak alang tum ninga rong si chipilo thang ta ve der lo thang ta dor der lo ake sung ke dolo bonta ninga rong akisung si chak lo pipot ma nil pe nili pu chini la pe non nili ta chini lo Jisu Khristo long alang le dak tu ka che pem phudun ji aphan si nili bangso kisung nili tu hem tu na kisung chini lo bonta hala bangso kisung ka che chak pen nili tu hem non bang thong kera phoso se nili pe nili tu korte bang thom la pe son ta si non tu hem long mamuluk ke chan nili tu hem tu ni si bang thong kera po an su se chan pipot lagi Khristo long kisung ke chak do na po laben pini nili tum hem si tame Arnam akam keklem je phansi nili tu aphan Arnam engwai lasi ni supo kleng tame alang le Arnam akam keklem alang le palok akam keklem bom non so taksi anili po nil pe tumang apen akisung ke chak na pot a her chume ke non nili Arnam akam si keklem lo nili fan reverence orden lo nili ke cheparo ka kali bonda Arnam jela sonsi ke claim thang ta ba det si nong ajat ta ke do la ke Arnam se ke chak pipo alang le da ka tur phan se ake sung ke chak kaching hon kot ke le pen je tu mane jong si Jisu Khristo men pen jong si nangli hem nang thi jok si nang le phan ke plung nang le phan ke chok nang ke theng pute ning dugri la pen nang le alar hoiri pipo alar ke hoi ke nang li kam ke li nili kam ke li monta la ke Arnam kam la posi alangli adaka tur itu macam puloi nangli phan nang chok tame nangli ahir jume ke Arnam long si nang nong theji la bangso Ningkethe rasi eli tum ke Arnam somar atuma potsi alangli ame thanga modina to phan kabir tipi ahir jume ha kabir tipi ahir jume hey eli tum ke chepem pudun long ji aphan lapen Arnam Khristo phan kabir tipi ason eli tum Khristo pen kachipem pura rap ji chipem puta jempu rap ji etum long dun rap ji Khristo ko son se ke long ma ar esi kang ni polte nang lila penita ar esi ingni po pima eli tum jong si Khristo pen sung rap lo tangte eli tum alangli pen adak atur ta long rap ji amen nangli ning dugri nangli fereri nangli ni ke apke achamadam lo puri bonta nangli hala bangso Khristo phan ke birti pi ahir jumeta
Khristo pen nangli chepen pu rabji la so Ningkethe pen dono nangli ning chpadogri nangli longle dam jui nangli hema badet nangli bhitia badet nangli thangta badet pu chemathari pe pot ma kado ka chini pet Arnam itu maka pejok abang hampu Jisu Khristo alang li long si elitum ta chepen pu rabji no nangli kering ho chepen pu ji mo nangli tilos ta chepen pu dun long ji la ke nili tum hemtun kacicini kelong kacarlitang alam lo nasi pini ni di labang solamang tuan puluh la hello Arnam kang waitang amunit atum tak Kristo Jisu pena jok kebang ake jok longsi etum ki jut un adak atur kevan jia pansi neli sangho atum ketoy tang atum nangli halatum pen ajok katu kawe asonta etum cecak bom etum akisung ke cecak bom nangji etum ke joy ke kali pipot mampen ni pulo etum ke labang so pirthe aso kali etum ke Arnam asumaratum pulo tangte Jisu Khristo Arnam asopo posi alangli aphan anta cipinang koklo alangli ake mesi klem bonta aphan cipinang koklo alangli kang botang to pan kiri ra kapijok je pan se kewang lo bonta alangli ake sumpolo alangli keso aphan kiti aphan intur lo keso pan pamelo si I arok te pamelo pangter lo setame alangli aphan ta nangli ake mia to war chethe to war ki judune chethe to war ke jok atu war nang ni ke long dun ke chi hok non people ma nang li phan sining ang song ke aboksis the olo labang so per the thak ta nang li phan aboksis do sining ang song ta nang li phan aboksis do ake chak dolo la hello nali tumang bong ke do mondulia ke sara tuma phan neli tuning rilo neli methang ta mondulia ke sara Neli Khristo kiduk kisung kepo labang so alam ta chini dun lo lapen sangho tum kela thek dun long lo lapen mo keklang ji Jisu Khristo kewang je hut Kristo Jisu adak atur nilita nanglita long dun labang so Ningkethe pen le nangli dono nangli ke Arnam so la posinali ning chepoiri nangli fereri nangli thang tamathari monta nangli ke Arnam so posi Arnam nangli panjapo la pe alangli ke chak ateng pen nangli la pen non perthe tha akisung ka chak akithi ka chak areng ke so ka chak bana ke lang un ka chak la son ka chak halabang so ekeberti pi amar Kristo pen sempu lunlong raprapo pini nili tu mehem tunta sona thak kisum ke potang lo monta ne tu mehem tunalo a her jumela ma tuman pulo ne tum pini ka do ka be kenang je son ang Arnam tum na pilo ne tu ma phan ne tu mehem tun non bang thong kep rap khoso se a member lo ne tu man ki plung ke nili pe nili po nili la pe nili jir pichon monta pini ke ne tu mehem tunalo bang thong kep rap khoso se ne tum do tang lo laka herjume pirthe thak herjume lapen man peng genang ji an ne tum talata Arnam pitang lo nasi fereri nale tum Jisu Khristo pange kroi pena jo nale tum kisung chechak bom nang ji chechak bom non pipot ma ki judo hut ke nangli si halabang so Jisu Khristo pan ki thik pitang a herjume ka birti pitang a herjume nanita chelong don ko la posi kaching hon Kristo pan ke deng pen kisung ke potum an na tum ning bibri fereri monta Arnam amen pen Jisu Khristo amen pen nang li ka chak nang ya kisung an chak ra nang le herjume kelong je na thule ken kam si jono labang so Ningkethe pen le nang le no Arnam herjume nang le tumolong pedona amen.